Malawi Today. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene kumuli? Nthawi ino ndi nthawi imene Amalawi tifuna tidziwisane zochita pamene tikupita ku chisankho chimenechi pa 16 September 2025. Matsiku aning'a, masiku akufupikira. Angakhale ena akuyesa kupanga mapulani obera, koma zonsezo sikuti zikutheka. Chaka chake si chino. Ngati zisankho zimaberedwa m'mbuyomu, zimaberedwa chifukwa chonena kuti anyamata a Limpopo, mnyamata wa Bakili TV kunalibe. Koma panopa palibe chisankho chimene chizabere. Kaya boma ilili lizalowa, kuzakhalanso mpikisano. Tikunena kuti zaka izizi, new generation iyi, tionesesa kuti zachinyengo ife tizigwiritse ntchito. Olo a Anti-Corruption Bureau azilephera iwowo kuweruza milandu, ife milandu yathu tiziweruzira pano. Aliyense aziziwa kuti wakuti akupanga zakuti, wakuti akupanga zakuti. Amalawi itu, ndili ndi ngongole yanu ya Mai Kaliati. Sikuti ndayiwala, ndili ndi ngongole yanu ya Mai Kaliati imene amapanga mapulani awo ofuna kuti azapha anthu. Onena kutinso ndapezanso audio inanso, amayi Kaliati omwewo anapitanso kwa sing'anga wina kulimbuli, akuti cholinga amuphe Peter Mutharika. Amayi Kaliati omwewo, mayi wokhwima nkhope chifukwa chokhulupirira mankhwala. Dziko lino ndi lanu, musapange mantha, asakuopsezeni munthu. Zobera chisankho wina asayerekeze, wina asayerekeze, alandira mbama yovuta, asayerekeze. Makhoti alipo, apolisi alipo, a army alipo, maphunzitsi alipo. Inu ndi ine tizingopemphera Mulungu kumwamba kuti alowe m'mitima mwa anthu oyang'anira chisankho, ma monitors, kuti Satana asagwire, chifukwa akapanga udyo Malawi simukhala mtendere. So pakati pano Amalawi akudziwa amene sakumufuna iwo, akudziwa amene simukumufuna, simumuziwa. Ndifuna ndifunsenso, amene simumufunayo simumuziwa? Ndipo sitikufuna kukakamizidwa. Malawi wina aliyense akhale ndi ufulu wokaponya voti, kukasankha munthu amene iyeyo akumufuna kuchoka ku mtima kwake. Pasapezeke chipani kukakamiza. Chimene Amalawi akuchifuna akuchidziwa kale ndipo anachipanga kale mkati mwa mitima mwawo. Siku limene malemu Klaus Chilima anamwalira, anthu anapanga kale chisankho kunena kuti awa, awa, awa sitikuyenda nawo. Choncho Amalawi, chigawo chakummawa kuno ndabwera ndi malangizo. Malangizowa apita ku magawo osiyanasiyana. Choyambirira, ulangizo wanga ndikufuna upite ku zipani zonse zimene zili zotsutsa boma, zokhazo zimene zikufuna kutumikira Amalawi. Uthenga wanga upite kwa chipani cha DPP. Mukuona mmene palili pa ground, anthu akukukondani. Anthu akufunisisa mutalamulira dzikoli. Uthenga wanga ndokuti wonesesani kuti ma monitor anu onse, anthu amene mukuwapasa ntchito yonena kuti akayang'anire chisankho, mwapasa zoyenerera. Kusapezeke monitor akupita kumeneko alibe telefoni. Mugulireni telefoni kapena mubwereke telefoni imene akagwirisire ntchito, chifukwa chimene tikufuna ife a Limpopo, tikufunatu china chilichonse chibwere pa mbalambanda. Amene akupanga zobera kuderako, ma monitor aja azipereka malipoti kupyolera pa mafoni awo. Ndipo tikupempheni a DPP, ma monitor anu mwakonzere zokudya zimene iwowo azikadya pamalo pamene pali box ya ma ballot papers. Monitor wina aliyense wa DPP sakuyenereka kukachoka pamalo, no one foot step. Tikufuna tione kuti anthuwa akabelera kuti, chifukwa malo amene akufunika chisankhowa ndi pamene tikuponya mavoti. Pamene tikuponya mavoti, kumene kukupita mavoti athuku kulibe ntchito Amalawi, koma apa tikuponyera mavoti pa ndi pamene pali pofunika, chifukwa tikaponyaponya powerengera ndi pamenepa. Zimene titi tizipeze apa ndi zimene zili zoona zenizeni. Olo zizitengedwa, zizikayikidwa khani mma akuti mmashina a Smartmatic amene akunamizira kuti azagwira ntchito, sizikakhala zoona zenizeni. Ndi izi taponya, tamaliza, tawerenga. A DPP apeza bwanji? 4. A MCP apeza bwanji? 7. A PP apeza bwanji? 8. A chipani chanji apeza mwakuti? 2. Izizi, izi ndezoona zenizeni. Zimene zizikabwera ku mashini ndi zaboza. So zoona zenizeni ndi izi tikukaponya apazi. Choncho inu a DPP, onesani ma monitor anu mwalipira, mwapase ndrama, ali ndi chokudya, ndipo pasakachoke pamalopa. Chimozimozi a PP, musakalole monitor wanu kuchoka pamalopa kuti andifuna ndikamwa madzi. Atengereni mabotolo amadzi. Inu azipani zotsutsa, mukuyenereka kupanga mgwirizano. Madzi anu akhale madzi anu, musalole kumwa madzi a MCP, musalole kudya chokudya chimene wa MCP, monitor wa MCP, chokudya chimene akudya inunso ndikudya, akukugayirani chifukwa chonena kuti monitor yo mukumudziwa, ndi mwana wa aujeni. Siku limeneli zoziwana tizichose, tizike uko. Ndi siku limene tikufuna tipulumuse mtundu wa Malawi. Choncho a PP, alipireni anthu anu, apaseni chokudya chanu chokwanira, apaseni madzi okwanira. Kamufuna mwasungunulire masobo, kamungu agulira ma Coca-Cola, apaseni. Monitor wa chipani chotsutsa asapite kumakapempha chokudya. Kamwayitana, mwapasiratu ndrama, akazigulire okha zokudya, apange zimenezo. Koma chimene tikufuna ife ndikukateteza voti ya Amalawi, chifukwa kuzipani zotsutsa kuli zipani ziwiri zimenezi. Kuzipani zotsutsa kuli zipani ziwiri, PP ndi DPP. Ena akhozonota ananga AFORD. AFORD mesa ili mu DPP? Amwenifumbo wa mesa ali mu DPP? Ambewewe mesa ali mu DPP? Amayi Joyce Banda ndi gulu lawo Ndi amene akusonyeza kunena kuti akuyenda ndi Amalawi. Zipani zinazi zapita ku MCP, nde tizitenga bwanji kuti zili kunja kwa boma? Zinali kunja kwa boma, koma zaziyeneresa kukhala mkati mwa boma, nde tizisiye ziziyenerese kukhala mkati mwa boma. Choncho ndifuna ndipemphe zipani zonse zotsutsa, musalole kutumiza ma monitor anu opanda chokudya. Ndipo ndifuna ndipemphe zipani zonse zotsutsa, mukhale ndi achitetezo okwanira, achitetezo abwino. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti a DPP akasankha commissioner, aboma akunkana. A DPP akasankha commission, aboma akunkana. A DPP anasankha commissioner wina, wakanidwaso. Kodi inu aboma mukufuna chipani cha DPP chipite ku chisankho opanda commissioner? Zinamba zachitika kuti zimenezo? Inuyo a MCP mwakhala mukupanga nawo mpikisano, munamba mwakanizidwa kunena kuti commission wanu sakulolezedwa? Izi ndi zimene zikusonyeza umbuli, uchisiru, chifukwa mwalitenga dziko ngati lanu. Mukuchitenga china chilichonse chili mdziko la Malawi ngati cha Malawi Congress Party. Mukulitenga boma la Blantyre ngati la Malawi Congress Party, mukulitenga boma la Mulanje ngati la Malawi Congress Party, mukutenga boma la Mzimba ngati boma la Malawi Congress Party, mukutenga boma la Nkhotakota ngati kudambwe. China chilichonse chili mdziko la Malawi mukungotenga ngati pena paliponse ndi padambwe, mukhoza kumayika malamulo anu. Choncho Amalawi, pamene tikuthandizananso ndi ma monitors iwo, ife aini ake amene taponya voti, ndofunika tikayiteteze voti yathuyo. Kuyiteteza kwake ndikotani? Amanena kuti pamtunda wokwana 3 meters, 5 meters, 10 meters, 20 meters ndi kumene anthu mukakhale. Tikaonesese, tikayiponya voti yathu, tikayiteteze, tikalolere kukhala pa mtunda wa 10 meters umene lamulo likunena, osati chipani cha MCP chikunena. Tikakhalebe pomwepo tikukateteza voti yathu, chifukwa MCP yapanga magulu a anthu kuti akatume azikasokoneza anthu amene ali kuwawerengera kuja, cholinga akapeze mwayi wosinthisa ma ballot papers. Tikakhala kumeneko kuti tikatetezenso ma monitors aja. Magule wamkulu amene afuna kuatulusa m'madambwe osiyanasiyana, amene ayika mu Area 12, amene ayika mu Mchesi, amene ayika ku C Company, ku C Company mpaka kukayikako dambwe la gule wamkulu. Koma MCP ni madolo eti? Apolisi onse amene akuchokera chigawo chakumwera akugwira ntchito pa C Company ku Lilongwe. Palibe ndi mmodzi yemwe amene watengedwa kupita kukayang'anira chisankho. President wa dziko amanena zona kuti ndikazalowa pa mpando ineyo sindizalola zosankhana mitundu. Chimenecho ndikusankhana chani? Chimenecho ndikusankhana chani? A president, muntumizire Chakwera audio. Chimenecho ndi chani? Wa polisi wina aliyense wa pa C Company amene akuchokera chigawo chakumwera sanatengedwe kuti akayang'anire nawo chisankho. Limenelo sisankho? Limenelo sisankho? Ndiye tiyena Malawi tikateteze voti yathu pamtunda wovomerezeka. Anthu tikakhale uko chete, osapanga phokoso. Tikadikirire kumadera kwathuko, tikadikirire kuti kodi awa osokonezawo atulukire pati. Tikaona anthu osokoneza atulukira, ife tikateteze voti yathu. Tisakalole anthu ena akabwera ndi ma ballot paper. Mmasukulu mwathu pali ma room amene mmasungidwa masache, ena amasungamo makope, ena amasungamo chani. Sukulu ina iliyonse ili ndi ka storeroom. Muka storeroom mmenemo akonza kuti akasekeremo munthu, cholinga akakatuza kuti tiyeni ku lunch, munthu amene uja amutuluse ndi bokosi ya ma ballot paper ochongachonga, akasinthanise, amusekerenso mmene muja. Inu muziona ngati zimene mwaponya ndi zimenezo. Ndiye pa sukulupo tionesese kunena kuti mma storeroom monse musakapezeke kuti muli munthu. Ambiri amene akupita kukayang'anira chisankho si apolisi amene mukuwadziwa inu, amene amapanga rent ku nyumba kwanu. Muzandichitira umboni siku la chisankho, apolisi amene inuyo mukuwadziwa ogwira ntchito ku polisi, ambiri muzapeza zonoti sakupita kukayang'anira chisankho. MCP yatenga anyamata amene anapitisa ku Mtakataka, akwansundwe, akudowa, madera osiyanasiyana a Central Region, kuti ndi amene akukayang'anira chisankhochi. Apasa ma uniform a Malawi Army, ndikuapangira ma ID a Malawi Army, ndikuapasa ma uniform a polisi, ndikuapangira ma ID a polisi. Anthu azikaoneka ngati ndi apolisi enieni. Apolisi ambiri enieni samene akukayang'anira chisankho. Ndi chifukwa chake tikuti tikateteze voti yathu. Ndipo inu ma monitor, musakaope kupanga report china china chilichonse chimene chikukachitika tsiku limeneli. Tafika pamalo oponyera, tafika pamalo oponyera voti yathu. Tisalolere munthu wina aliyense kutikakamiza kuti chongani apa. Tisakalole wina wake akakangoyerekeza kunena kuti chongani apa, nthawi yomweyo mukakuwe, mukakuwe kuti akundikakamiza kuno, mukakuwe. Tufuna anthu agwidwe ulendo uno. Musakalole munthu kukuwuzani kuti voterani apa. Munyamuke, mukalowe mukanyumba kuja, mukhale monoka. Mukakafika mmene muja, pali zizindikiro za anthu osiyanasiyana. Pitani pa chizindikiro cha munthu amene inu mukumfuna. Mwachitsanzo, mukumfuna Peter Mutharika, pali chizindikiro cha chimanga. Nde mukapita pa chizindikiro cha chimangapo, muona nkhope ya Peter Mutharika. Kuzanja lanu lamanjaku kuli boksi limene mulibe kena kalikonse. Wonesesani kunena kuti muchonge mu boksi muja, muka muchonge, ndipo muonesese chochonga chanu chisapitirire kunja kwa box. Muchonge mkati momwemo. Olo mutachonga kakang'ono kuti kasapitirire mu boximo, palibe vuto, koma kaonese kunena kuti mwachonga. Musathethe iyayi, muchonge. Olo patakhala kuti President Lazarus Chakwera wakupwetekesani mtima pa zaka zonsezi, musakapite ndikukamugwatcha Lazarasiyo ndikukachonga Peter. Voti yanu sikawerengedwa. Chimene chikungofunika chongochongacho, mkwiyo wanu pa Lazarus Chakwera upite pakuchonga m'box ya a Peter Mutharikayo. Musakachonge pa nkhope ya Peter Mutharika, musakachonge pamene pali chizindikiro cha chimanga. Chongani mukabokosi, muchonge mukabokosi, mungopanga chongi. Simutha kulemba, kugwira bopeni, mudinde ndi chala muli inki, muonesese inki yanuyo ili mkati mwa box, isapitirire box iyo. Ndi chimozimozi mwakonda mayi Joyce Banda, chizindikiro chawo ndi loko, nkhope yawo mmayiona, amachena atubaja, amavala chi African. Mukaboxiko mmenemo ndi mmenenso muti muchonge inu mkatimo, osati mukachoke nkhope ya mayi Joyce Banda kapena lokoyo, ayi. Olo mutamva mu mtima mwanu kupwetekedwa ndi zimene wapanga Lazarus Chakwera, pangani zokhazo zimene zikufunika kuti mumchose Lazarus Chakwera. Chimozimozi kuzipani zinazo, ngati mwazikonda mukapanganso chimozimozi. MCP yaononga ndalama yokwana 35 biliyoni chifukwa chokufuna kubera chisankho. 35 biliyoni. Aitanisa expert wa ku Cameroon, wina akutinso woziwa IT. Ndandosema Q featuring Alonda Summer Boy. Anthu osauka dziko la Malawi, ndiuzani, mukukhalamo bwanji? Tikukhala mofika ife, tikungokhalira kugona ndi njala. Tikunena pano tidyere chasala, tikukhala ngati kundende ife. Muolemera mudziko muno everyday yakumataya mikute kuti kuliwosauka anaiwalira. Tafika pachapo manunkalisiro kuvala tsong'ambekanizo za chapa pamene olemera kutaya zovala. Kuno wamphawi tikumangozifera, kulemera kumangozichwera. Ife yamphawi bwanji tisamire kwa Mulungu, mavuto watu wasanduke chimwemwe, nyanja yofira nafe tiuluke, tikafike pasija pamakhala olemera. Aluyendera mute muwauze osauka, muwauze kuti MP wa kuKasungu, MP wa kuKasungu kumene kukuyimira Alex Major, MP ameneyo ndi amene anatuma anyamata kuti akauche grader imene Alex Major amagwiritsa ntchito kuti akonze msewu wakudera kumene iye akuyimira ngati independent. Choncho a MP, MP ameneyi anatuma achinyamata ake kuti akauche grader. Choncho zimene zachitika ku Kasungu, MP wa MCP ndi amene anatuma achinyamata kuti akauche grader imene amagwiritsa ntchito Alex Major. Limpopo ndi Comrade Tajwa. Zigogo watu analima nyasa, kuberekana kuchedwa manyasa. Ife ndife nzika za muno munyasalani. Malogona kuchita kusowa, anakulisa anthu wobwera. Ife teniziwo pasi pa buliji nanjina chichakuja mavuto kuti chilichonse chifuna ndalama. Ife ambawe ndalama tikaitenga kuti? Choncho Amalawi, tikakaponya voti yathu ndikuti tisakatalikire. Tikakhale tikateteze ma monitor athu, chifukwa chonena kuti kwapangidwa ziwembu zosiyana zofuna kuti ma monitor athu akachitiridwe chipongwe. Choncho Amalawi, tikuyeneka kukateteza voti yathu. Chigawo chakumama kuno, munali ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, ndipo programu imeneyi akutipasira ndi ma MP. Ma MP awa ndi amene akutipasira kumadera kumene kukuti tikavotere mwa nzeru. Ku Chikwawa Central tikavotere a Salim Bagas. Amenewa ndi amene apanga sponsor program ya kumama kuno. Ndipo ku Nsanje Lalanje ten tikavotere Gladys Ganda, komanso ku Chiradzulu Nguludi tikavotere Mwayi Lance Mbewe, mwana wa mmudzi. Ndipo ku Mangochi Central ten tikavotere Victoria Kingston, komanso ku Zomba Likangala tikavotere Abigail Bongwe. Uko ku kuThyolo Mangunda kumeneku tisakayiwale kuvotera Hastings Kajomba. Ndipo kuMangochi Malombe kuli Ive Sunday, komanso kuKalonga Lupembe kula Frank Mwene Fumbo, ku Rumphi West kuli Amoris Munthali, ndipo ku Rumphi East tikavotere aja Akamlepo Kaluwa, ndipo ku Lilongwe Dzenza tikavotere Emmanuel Themba Chako. Ku Luchenza akuti kumene kukuti kwavuta ati kumene kuti kuLuchenza kuti kwavuta ati kuLuchenza ati kwavuta. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Tiyeni tikavotere Anoelo Anoa Chimpeni amene wandi ku Nkhata Bay. Ndipo ku Kasungu West kumeneku tikavotere Alex Major amene wotcheredwa greda, akuti chifukwa chonoti basi wangoganiza Alex Major zonoti ine za MCPs kuli bwino ndingozisiya, ngakhale ndabadwira momuno, ngakhale ndakulira momuno, kuli bwino ndingozisiya, anthu ake opanda ulemu. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Akaumiza wanyanya makutu awo. Zinakambo zinalengo zinthu zina tizinena pano wati mnyamata uyu Saulos Klaus Chilima ndi mnyamata amene vamugwiritsa ntchito, kapena tende kuti alephera kumugwiritsa ntchito moyenera. Iye sinakamba pagulu, komanso ndakamba ngakhale mnyumba ya malamulo, chifukwa zimene tikupanganazi nzakuti pa nkhani ya zachumazi Saulosiyo timugwiritse ntchito. Nangokambatu ngati Saulos, ngasine ndine Lazaro, pali vuto ngati agwire ntchito yakuti izi tili kumalonjeza Amalawi izi zitheke. This is the biggest comrade in music, Ramsey Mahim. Tiri ndi mfumu yomwe sikudziwa yomwe yida, zomwe anatilonjeza pachideni chimodzi wachichita. Achinyamata munawalonjeza ntchito 1 million, koma tikakukumbusani musatilemba liti mwasisimudziwa. Ife achinyamata munatilonjeza ntchito 1 million, koma ndikaimba nyimbo kukumbusani mwati mundipa yeye. Kuchaka tatu inali nyimbo kukamwa kwanuko, kodi kuchaka tatu tisayamba liti mwasisididziwa? Yamatokanisa pokutamanga litumba la feteleza kuwafusisa malawa nakalikula polo sauzandeye. Pano mwalikulisa mukanga tichisulo cha ndege, kodi muzabweranso kuzatiuza tizakuvotereni poti nganga zaona ndipo zapangana kale? Tikaza kuvoterani muzatipfuse maina abale umu yatundu wanjiyo samba kulira kwa wantu mwaiwala kuti ufumu ni ntchito yosankhidwa. Manyasa ndi wantuyuyu. Nthawi ya kampeni tikuoneni muli mbuyo bibibi. Mbali ya kwathu kuno mambali muzachoka mimyala. Kuchoka kuchitipa mpaka kusanje. Tichore myala tingende mose. Ngati tizizoka fe kutetezera dzikoli. Ife ndi wana wathu tifera mchikulu. Tikachoka chipinjwachi tipembe yosai atisongolere tikafike kukenani. Kuchoka kumamawa mpaka mumasulo tipese siku tisale takuya. Tipese siku mukasalaye atafinjima nafuulira kwa Mulungu. Tikateronso pa Limpopo munali ndine Comrade Ntanyiwa. Ndikhala ndikubweranso chigawo china kuti ndibwere ndi nkhanga zaona. Paja ndinakuwuzani kunena kuti pali gulu limene likutchedwa akazembe limene a President a Lazarus Chakwera alikhazikisa chigawo chaku chigawo chapakati. Kodi akazembe amenewo ntchito yawo ndiyotani? Tibwera Malawi kuti tizakuwuzeni. Ndifunireni mama wabwino. Pa Limpopo FM munali ndine wanu yomwe uja, Comrade Ntanyiwa. Kodi mukufunika mapemphero kapena tikuitanire mising'anga? Mumapezeka ni ntchito zitatu zimene mwini wake ndi njerekezi. Kuli ndi kupha, kuli ndi kuba, komanso kuwononga. Mukupha miyoyo ya Malawi, mukubanso ndalama za boma, mukuwononga dziko. Asatana oneka ndi maso. Nthawi ino ndikumwitana Mulungu, tija munapanga ndi Farao.